Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Suci Desriana RS. Saya merupakan mahasiswa farmasi dari Institut Sains dan Teknologi Nasional Jakarta. Jadi pada kesempatan ini, saya ingin memberikan beberapa informasi mengenai batuk berdahak dan obat batuk berdahak. Nah, seperti yang kita ketahui, hampir semua orang pernah mengalami batuk berdahak dan dirasa bahwa batuk berdahak ini tidak perlu diobati karena dirasa batuk berdahak ini nanti juga akan sembuh dengan sendirinya, jadi ya sudah tidak perlu diobati. Nah, batuk berdahak ini disebabkan karena infeksi, alergi, atau iritasi, sehingga dalam saluran pernafasan biasanya terdapat banyak dahak, sehingga ketika kita batuk, dahaknya akan ikut keluar. Meskipun ketika kita mengalami batuk berdahak terasa tidak nyaman, namun sebenarnya batuk berdahak ini merupakan respon alami tubuh untuk mengeluarkan lendir dan juga zat asing dalam saluran pernafasan, sehingga ketika kita bernafas, kita akan lebih nyaman. Nah, memang sebenarnya batuk berdahak ini dapat sembuh dengan sendirinya dalam jangka waktu 3 minggu. Namun terdapat risiko dan dampak yang tidak diinginkan apabila kita tidak mengobati batuk berdahak. Ini dapat mempengaruhi fisik dan psikologis. Misalkan ketika kita mengalami batuk berdahak pada malam hari, batuk-batukan sehingga kita sulit untuk tidur. Nafsu makan kita akan berkurang. Sakit kepala, mual, bahkan sampai muntah, dan biasanya nyeri dada, sakit tenggorokan, serak, dan juga suara kita bahkan pelan sehingga sulit untuk berkomunikasi. Nah, hal-hal tersebut dapat menyebabkan kita stres dan dapat menyebabkan kita mudah untuk marah dan juga depresi. Nah, karena batuk berdahak ini mengganggu secara fisik dan psikologis, mengganggu aktivitas fisik dan terasa tidak nyaman, lebih baik kita obati dari sekarang. Apabila kita tidak ingin mengkonsumsi obat, kita juga bisa menggunakan bahan alami. Tapi apabila dirasa kurang efektif, kita bisa gunakan obat. Dan apabila kita tidak ingin berkonsultasi dengan dokter, kita bisa langsung datang ke apotek terdekat dan mendapatkan obat batuk berdahak yang dijual secara bebas. Obat batuk berdahak yang banyak digunakan itu adalah kombinasi dari bromhexin dan guaifenesin. Obatnya banyak sekali, namun umumnya dalam sediaan sirup seperti Woods, kemudian Benadryl, Siladex, dan Bisolvon. Namun sebelum kita akan mengkonsumsi obat, kita harus perhatikan informasi obat tersebut. Misalkan bisolvan ekstra. Jadi, bisolvan ekstra ini kita harus tahu indikasinya, yaitu kegunaannya. Bisolvan ini yaitu tadi untuk mengobati batuk berdahak, mengandung bromhexin untuk mengencerkan dahak, dan guaifenesin untuk mengeluarkan dahak atau membantu mengeluarkan dahak. Kemudian dosis atau seberapa banyak dan seberapa sering kita mengkonsumsi bisolvan ini tergantung pada umurnya. Apabila untuk anak-anak 2-6 tahun, ini digunakan 2,5 mili setiap hari sebanyak 3 kali. Untuk umur 6-12 tahun, itu 5 mili, 3 kali sehari, masih sama. Kemudian untuk umur lebih dari 12 tahun atau dewasa, ini digunakan 10 mili, 3 kali sehari. Jadi, milinya ini dapat ditakar menggunakan sloki ini yang terdapat pada botolnya, pada tutup botolnya, bisa ukuran 60 mili, dia ukurannya 5 mili. Jadi untuk anak 2-6 tahun digunakan setengahnya, sana ada batas 2,5 mili. Untuk 6-12 tahun bisa digunakan satu penuh sloki ini, dan untuk yang usianya lebih dari 12 tahun digunakan 2 kali sloki ini dalam sekali pemakaiannya. Kemudian cara penggunaannya diminum seperti biasa, dapat dengan bantuan air dan setelah makan. Kemudian jangka waktu penggunaan untuk obat batuk berdahak apabila dalam 1-3 minggu ini masih tidak mereda, ini harus dikonsultasikan dengan dokter. Kemudian efek samping untuk bisolvon ini efek sampingnya ringan seperti gangguan saluran pencernaan, sakit kepala, kemudian alergi. Nah, namun yang perlu diketahui bahwa efek samping yang tertera dalam obat ini belum tentu dapat terjadi, jadi hanya memiliki peluang. Jadi mungkin saja terjadi dan bisa juga tidak terjadi. Kemudian selanjutnya yaitu penyimpanan harus disimpan di suhu ruang atau di ruangan biasa, jangan disimpan di lemari pendingin dan juga harus dijauhkan dari sinar matahari. Kemudian informasi lainnya di mana bisolvan ini dia tadi dapat digunakan untuk anak lebih dari 2 tahun dan juga harus dihindari bagi ibu hamil dan ibu menyusui. Untuk harganya itu setiap apotek berbeda, namun biasanya dalam rentang 40.000 sampai 60.000. Sekian yang dapat saya sampaikan. Semoga informasi yang saya sampaikan dapat bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.